Bugün sizi Nazi Almanyası'nın en karanlık köşesine, Mauthausen toplama kampındaki o sessiz ama çığlıklarla dolu odaya götürüyorum. Burası bir hastane değil. Ölüm doktoru Aribert Hain'in insanlık onurunu hiçe saydığı bir dehşet laboratuvarı. Tıbbın bir cellat pelerinine dönüştüğü kan donduran hikayenin detaylarına geçmeden önce, bu tarz gizem avlarında Erman Erkan'la birlikte yürümek için aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız tarihin en büyük insan avı başlıyor. Karanlığın içindeki o neşter pırıltısını görmeye hazır mısınız? This case was closed, but the truth is still inside. ...28 Haziran 1914 günü Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun küçük bir sınır kasabası olan Bad Redkersburg'da bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Aribert Ferdinand Hain. Doğduğu gün dünya tarihinin en kanlı dönüm noktalarından biriydi. Saraybosna'da patlayan o meşhur suikast silahı. Haim'in doğum çığlıklarıyla aynı gün Büyük Savaşı yani 1. Dünya Savaşı'nı başlatmıştı. Haim, yıkımın, açlığın ve imparatorlukların köşkünün gölgesinde büyüyen bir kuşağın parçasıydı. Çocukluğu savaşın getirdiği o kaotik ortamda disiplin ve sert kuralların hüküm sürdüğü bir evde geçti. Fiziksel olarak akranlarından çok daha iri ve atletikti. Ancak bu güç içinde sessiz bir kibiri de barındırıyordu. O sadece hayatta kalmayı değil, bu kaotik dünyaya hükmeden taraf olmayı istiyordu. Eğitim hayatına başladığında zekasıyla dikkat çekti. Ancak bu zeka insani empatiden yoksundu. Olaylara ve canlılara karşı gösterdiği bu soğuk mesafe onu tıp bilimine yöneltti. 1930'ların başında Viyana Üniversitesi'nin kapısından girdiğinde amacı sadece doktor olmak değildi. O, yaşam ve ölüm üzerinde mutlak otoriteyi kurabileceği bir gücün peşindeydi. O dönem Viyana, sadece sanatın ve bilimin değil, Avrupa'yı kasıp kavuracak olan radikal fikirlerin de merkeziydi. Haim üniversite koridorlarında kitaplarını karıştırırken bir yandan da üstün ırk ve yaşamaya değer olmayan hayatlar teorileriyle zihnini zehirlemeye başlamıştı. Beyaz önlüğünü ilk kez giydiğinde bu önlüğün ileride tarihin en karanlık lekelerinden biriyle, masumların kanıyla kirleneceğini kimse tahmin edemezdi. Aribert Haim için doktorluk bir şifa sanatı değil, ideolojik bir yıkım aracı olacaktı. Aribert Haim, karakterini şekillendiren temel taşlar Redkersburg'un o sessiz ve kurallara dayalı sosyal yapısından atılmıştı. Babası Joseph Haim, Avustralya Macaristan İmparatorluğu'nun otoritesini temsil eden bir jandarma memuruydu. Evde babasının üniformasını temsil eden mutlak otorite, Aribert'in dünyasına güçlü olanın haklı olduğu düşüncesini daha küçük yaşlarda pekiştirdi. Bir polis memuru oğlu olarak kuralların esnetilmez olduğunu ve hiyerarşinin her şeyin üzerinde tutulmasını gerektiğini öğrenerek büyüdü. Annesi ise Macar kökenli, geleneksel bir ev hanımıydı. Haim'in ailesi dışarıdan bakıldığında o dönemin Avrupa'sının orta sınıfının kusursuz bir prototipi gibi görünüyordu. Dindar, düzenli ve devletine sadık. Ancak bu sakin yüzeyin altında 1. Dünya Savaşı'nın sonrası çöken imparatorluğun ve ekonomik krizin yarattığı derin bir hayal kırıklığı yatıyordu. Aribert bu kasaba atmosferinde duygularından arındırılmış bir disiplinle yetişti. Spor onun için sadece fiziksel bir aktivite değil, bu disiplini sergilediği bir alandı. Özellikle buz okeyindeki sertliği ve rakiplerine karşı gösterdiği acımasız tavır, kasaba halkı tarafından kazanma hırsı olarak alkışlanıyordu. Kimse bu genç adamın spor sahalarındaki o soğukkanlılığının ileride bir ameliyat masasında çaresiz insanlar üzerinde denenecek bir vahşete dönüşeceğini sezmemişti. Raskenburg'un dar sokakları ve ailesinin ona aşıladığı katı muhafazakarlık, Haim'de büyük bir dünyaya hükmetme arzusu yarattı. Sıradan bir kasabanın gölgesinde büyüyen bu genç adam için tıp sadece bir meslek değil, babasından miras kalan o otoriteyi en uç noktaya,
yani insan bedenine uygulamanın yoluydu. 1930'ların Avrupa'sında Viyana sadece operaların ve görkemli kıyafetlerin şehri değil, aynı zamanda Avrupa'nın siyasi ve ideolojik fay hatlarının kırıldığı bir merkezdi. Aribert Heim tıp eğitimini almak için bu şehre geldiğinde tıp fakültesinin koridorlarını bilimin ötesinde bir dönüşümün adresiydi. O yıllarda tıp dünyası insan hayatını kutsal sayan Hipokrat yemininden yavaş yavaş uzaklaşıyor, yerini sosyal hijyen ve ırk silahı gibi karanlık teorilere bırakıyor. Heim tıp kitapları arasında sadece anatomi öğrenmiyordu. O dönem Viyana'da yükselen nasyonel sosyalist fikirler onun babasından miras kalan disiplin ve otorite anlayışıyla kusursuz bir uyum sağladı. 1935 yılında henüz Avrupa'da Nazi Partisi yasaklanırken gizlice partiye ve ardından SS'e katıldı. Bu sessiz ama köklü bir kopuştu. O andan itibaren Heim için hastalar iyileştirilmesi gereken bir insan değil, ya üstün ırka hizmet eden bir hücre ya da vücuttan atılması gereken bir tümör haline geldi. Üniversite yıllarında buz hokeyi oynamaya devam eden Heim, ulusal çapta bir sporcu olmuştu. Takım arkadaşları onu soğukkanlı ve kararlı biri olarak tanımlıyordu. Ancak bu soğukkanlılık tıp derslerinde kadavra üzerinde çalışırken ürkütücü bir boyuta ulaştı. Diğer öğrenciler insan bedeninin karmaşıklığı karşısında bir saygı veya çekince duyarken Heim'in bakışları bir makineyi inceleyen teknisyen edasındaydı. ...1940 yılında tıp diplomasını eline aldığında Aribert Heim artık sadece bir doktor değildi. O, zihnini ideolojik dogmalarla yıkamış, empati yeteneğini tamamen kaybetmiş ve tıp bilgisini bir silaha dönüştürmeye hazır tam bir SS subayıydı. Viyana'nın entelektüel havası yerini savaşın karanlığına bırakırken Heim içindeki sessiz dönüşüm tamamlamıştı. Artık gerçek yüzünü göstereceği sahneye, yani toplama kamplarına doğru ilk adımlarını atmaya hazırlanıyordu. ...1940 yılın başlarında Aribert Heim için Viyana'nın o köklü üniversitesi yılları ve spor sahaları başarıları artık geride kalmıştı. Diplomasını alan taze bir doktor olarak önünde iki yol vardı. Ya şifa dağıtacaktı ya da ideolojisinin emrini yerine getirecekti. Heim tereddüt bile etmeden karanlığı seçti. Alman ordusuna, ardından doğrudan SS saflarına katıldı. Ancak onun savaşı cephede mermi arasında değildi. Savunmasız insanların çığlıkları arasında geçecekti. Heim kabus yolculuğu aslında birkaç duraklıydı. Önce Buchenwald ve Sachsenhausen toplama kamplarında kısa süreliğine görev aldı. Buralar onun ileride yapacağı vahşetin staj yeri gibiydi. Genç doktor burada sistemin nasıl işlediğini, insan bedeninin üzerindeki mutlak otoritenin sınırlarını ve ölümün ne kadar endüstriyel bir hale gelebileceğini gözlemledi. Üstleri onun soğukkanlılığından ve emirleri yerine getirmekteki mekanik disiplininden oldukça memnundu. Ancak asıl dehşet 1941 yılının Ekim ayında başladı. Heim, Avusturya'nın Liskent yakınlarındaki o dönem 3. derece kamp olarak bilinen hayatta kalma şansının en düşük olduğu yerlerden biri olan Mauthausen toplama kampına atandı. Mauthausen'ın granit taşlarından örülü soğuk duvarları arasında girdiğinde artık o Viyana'daki yakışıklı sporcu doktor değil, tarihin en acımasız figürlerinden biri Hauptsturmführer Heim'di. Bu yolculuk sadece bir coğrafi yer değişikliği değildi. Bu insanlıktan çıkışın ve tıp biliminin bir işkence aletine dönüşmesinin yolculuğuydu. Mauthausen'ın kapısından içeri girdiği an binlerce mahkum için geri sayım başlamıştı. Heim elindeki neşteri artık iyileştirmek için değil, ideolojisinin temizlik operasyonlarını gerçekleştirmek için kullanacaktı. Kabus şimdi gerçek yerini bulmuştu.
Mount Hazen'in granit taşlarla örülü ve o soğukkanlı kasvetli duvarların arasında adım attığında Albert Haim artık sadece bir doktor değil, sistemin en sadık dişlilerinden biriydi. Ancak bu sistemdeki yerini anlamak için yakasındaki o çift şimşek ambleminin, yani SS yapısının ne olduğunu iyi kavramak gerekir. SS'in Nazi Almanyası'nın içindeki devlet bağımsız, adeta devletin üstünde bir kara tarikat gibi çalışırdı. Hitler'in en sadık neferlerinden oluşan bu yapı sadece bir askeri birlik değil, ideolojinin, istihbaratın ve ölüm mekanizmasının merkeziydi. SS'in içinde yer alan doktor ise Hipokrat yeminine değil, Führer'e ve ırk saflığına yemin etmişlerdi. Onlar için tıp iyileşme aracı değil, ideolojik bir silahtı. SS'in çalışma prensibi basitti: verimlilik ve duygusuzluk. İşte Haim bu yapının tıp kanadında insan bedenini bir deney laboratuvarına dönüştüren o mühendislerden biriydi. Mauthausen'ın o sisli sabahlarında, revir koridorlarında yankılanan ayak sesleri, mahkumlar için mutlak bir sonun habercisiydi. Haim, SS'in kendisine sunduğu o sınırsız denetimsiz güçle tıbbın etik değerlerini Mauthausen'ın derinliklerine gömmüş, yerine soğuk ve metodik bir cinayet mekanizması kurmuştu. SS hiyerarşisinde Hauptsturmführer rütbesi, yani yüzbaşı rütbesi, sadece askeri bir kıdemi değil, aynı zamanda ideolojik bir yetkinliği ve toplama kampları sisteminde mutlak bir hakimiyeti temsil ediyordu. Albert Haim yakasındaki bu rütbeyle Mauthausen koridorlarında yürüdüğünde sadece bir doktor değildi. Mahkumların kaderini iki dudağın arasında almış bir yarı tanrı gibi hareket ediyordu. Ancak bu rütbenin ardında resmi raporlara girmeyen, sadece kurbanların hafızasında ve savaş sonrasında gizli tutulan tutanaklarda kalan korkunç bir sır vardı. Haim koleksiyoncuydu. Haim sadece öldürmekle yetinmiyordu. O, ölümü estetik bir dehşete dönüştürüyordu. Tanıklara göre Haim'in ofisinde herkesin kanını donduran bir kağıt ağırlığı duruyordu. Bu ağırlık aslında katlettiği genç bir mahkumdan kesilmiş ve kurutulmuş kafatasından başka bir şey değildi. Kusursuz dişlere sahip olduğu için seçtiği bir kurbanın kafasını, rütbesinin verdiği yetkiyle tıbbi bir gereklilik adı altında gövdesinden ayırmış ve onu bir masa aksesuarına dönüştürmüştü. Rütbesi ona kampın her köşesinde istediği materyale ulaşma imkanı veriyordu. Bir gün revirde gördüğü sağlıklı bir mahkum, ertesi gün Haim'in anatomik çalışmaları için denek haline gelebilirdi. Onun için Hauptsturmführer olmak, tıp bilimindeki tüm etkin sınırları SS'in karanlık ajandası uğruna çiğneme vazifesiydi. Mauthausen'daki mahkumlar için rütbeli bir subay görmek zaten bir korku kaynağıydı. Ancak Haim'in rütbesi farklı bir dehşet saçıyordu. Diğer subaylar doğrudan kurşuna dizilme veya ağır çalışma emri verirken Haim'in rütbesi bilimsel kılıf adı altında haftalarca sürecek acılı bir sonun kapısını aralıyordu. O, SS'in arzuladığı soğuk ve metodik katili tam olarak temsil ediyordu. Rütbesinin sağladığı dokunulmazlık zırhıyla insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birini kendi elleriyle bir subayın soğukkanlılığıyla yazıyordu. Mauthausen'dan sağ çıkmayı başaranlar için Albert Haim ismi sadece bir subay değil, somutlaşmış bir kabustu. Kamptaki mahkumlar onun revir kapısında görülmesini bir ölüm fermanı olarak görürlerdi. Haim'in kamptaki varlığı o kadar ağırdı ki onun geçtiği koridorlarda fısıltılar bile kesilirdi. Kampta görev yapan mahkum eczacıların ve diğer tanıkların ifadeleri Haim'in o hastalıklı ruh halini tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyordu. Bir tanık Haim'in en neşeli olduğu anlarını ameliyat masasında kurbanlığı çektiği anlar olarak anlatır. Tanıklara göre Haim kurbanlarıyla bazen kedinin fareyle oynadığı gibi oyun oynayarak konuşurdu.
Onlara sanki gerçekten yardım edecekmiş gibi yumuşak bir ses tonuyla yaklaşır. Ancak neşteri eline aldığı an o maske düşer ve yerini mekanik bir canavara bırakırdı. Mauthausen'ın görünmez şahitleri sadece insanlar değildi. Haim'in ardında bıraktığı o titizlikle tutulmuş ölüm kayıtları, o suçların sessiz tanıklarıydı. Her enjeksiyon, her kesit, her ölüm saati onun el yazısıyla belgelenmişti. Kurtulan bir mahkum, Haim'in masası üzerinde duran o ünlü kafatası kağıt ağırlığını gördüğü anı anlatırken O an oradan asla canlı çıkamayacağımı anladım. Çünkü bir insan başka bir insanın kalıntısını bu kadar sıradan bir nesneymiş gibi bakabiliyorsa orada Tanrı çoktan terk etmiştir. Haim kampta bulunduğu sadece birkaç ay içinde yüzlerce, belki de binlerce insanın son anlarını hükmetti. Ancak onun için bu insanlar hiçbir zaman birer isim veya ruh olmadı. Onlar sadece Mauthausen'ın tozlu arşivlerine girmiş istatistiklerdi. Şahitlerin ifadeleri Haim'in sadece fiziksel bir şiddet uygulamadığını, kurbanlarının insanlık onurunu da sistematik bir şekilde parçaladığını kanıtlıyordu. ...1945 yılına gelindiğinde Nazi Almanyası'nın 11 yıllık imparatorluk hayali müttefik ordularının kıskacında yerle bir oldu. Mauthausen'ın granit duvarları arasında yankılanan çığlıklar yerini yaklaşan tank paletlerinin sesine ve panik içinde SS subaylarının kaçış hazırlıklarına bırakmıştı. Aribert Haim rüzgarın tersine döndüğünü çoktan fark etti. Haim tıpkı kurbanlarının ameliyat masasına yatırırken gösterdiği o soğukkanlılıkla kendine kaçışı planladı. Savaşın son günlerinde Mauthausen'ın o karanlık kayıtları ve dehşet verici koleksiyonlarını yok etmeye çalıştı. Ancak ardında bıraktığı o izler o kadar derindi ki bunları tamamen silmesi imkansızdı. 1945'in Mayıs ayında müttefik askerleri kampa girdiğinde Mauthausen'ın kasabı çoktan sırra kadem basmıştı. İlginç olan şudur ki Haim aslında savaşın hemen ardında Amerikan askerleri tarafından yakalanmıştı. Ancak o dönemdeki kaos, kayıtların karşılığı ve Haim'in doktor olarak kimliğini gizlemekteki başarısı sayesinde gerçek kimliği tam olarak anlaşılmadı. Bir savaş esiri kampında bir süre tutulduktan sonra inanılması güç bir şekilde serbest bırakıldı. Dünya, Nazi suçlarını yargılamak için Nürnberg'de mahkemeler kurarken Haim sessizce Almanya'ya Baden şehrine geri döndü. Burada hiçbir şey olmamış gibi bir süre jinekolog olarak bile çalışmaya başladı. Evlendi, çocukları oldu. Sıradan bir vatandaş maskesinin ardında saklandı. Ancak Mauthausen'ın hayaletleri ve peşindeki Nazi avcıları onun sakin hayatını sonsuza dek sürmesine izin vermeyecekti. 1962 yılında hakkında tutuklama kararı kesinleşip polis kapısına dayandığında Haim bir kez daha o meşhur soğukkanlılığıyla karanlığın içinde kaybolacaktı. Bu onlarca yıl sürecek olan köşe kapmaca oyununun sadece başlangıcıydı. ...1962 yılının o sisli sabahında Alman polisi Baden'deki evinin kapısını çaldığında Aribert Haim çoktan gitmişti. Sanki içgüdüleri ona adaletin yaklaştığını haber vermişti. Mauthausen kasabı artık dünyanın en çok aranan savaş suçlularından biriydi ve Interpol tarafından kırmızı bültenle aranıyordu. Ancak o bir gölge gibi hareket etmeyi iyi biliyordu. Nazi avcıları, özellikle Simon Wiesenthal, Haim'in peşini bir an bile bırakmadı. Yıllar boyunca dünyanın dört bir yanından ihbarlar yağdı. Güney Amerika'nın balta girmemiş ormanlarında görüldüğü, Mısır'da gizli bir görevde olduğu, hatta bir denizaltıyla Antarktika'ya kaçtığı bile iddia edildi. Her iz, her ipucu büyük bir umutla takip edildi. Ancak her seferinde Nazi avcılarının eli boş kaldı. Haim arkasında ne bir fotoğraf ne de bir parmak izi bırakıyordu. Bu takip sadece bir suçluyu yakalama çabası değildi artık. Aynı zamanda bir adalet savaşıydı.
Haim ailesinin hesapları izlendi. Gizli mektuplar ele geçirildi. Ancak Doktor Ölüm adeta yeryüzünden silinmişti. Ailesi onun öldüğünü iddia etse de Nazi avcıları bunun aldatmaca olduğundan emindi. Çünkü Haim gibi bir figürün ölümü bile ancak cesedi teşhis edildiğinde gerçek olabilirdi. Onun nerede olduğu sorusu onlarca yıl boyunca modern tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kaldı. Bir celladın yüzlerce insanın kanına girmiş bir canavarın tüm dünyanın gözü önünde bu kadar uzun süre nasıl saklanabildiği ise sistemin içindeki eski dostların yardımıyla açıklanabiliyordu. Ancak Doktor Death için kaçış sandıklarından çok daha uzak bir coğrafyada ve başka bir kimlikle son bulacaktı. Albert Haim izini Avrupa'da tamamen kaybolmuştu. Ancak o bir hayalet gibi yaşamıyordu. Aksine kimliğini tamamen değiştirerek tarihin en büyük kamuflajlardan birine imza atmıştı. 1960'ların başında Nazi kaçış rotalarını kullanarak Mısır'ın Kahire'ye ulaştı. Artık o ne bir SS subayı ne de Avusturyalı bir doktordu. O Tarık Ferit Hüseyin adında bir Müslümandı. Mısır'da kendine başka bir hayat kurdu. Kahire'nin kalabalık mahallelerinde yerel halkın Doktor Tarık olarak tanıdığı sakin, dindar ve kendi halinde bir adam olarak yaşamaya başladı. Bir zamanlar o toplama kampının buz gibi koridorlarında dehşet saçan o adam şimdi sıcak güneşin altında elinde Kur'an-ı Kerim ile camiye gidiyor, komşularıyla Arapça şakalaşıyordu. Bu değişim sadece bir isim değişikliği değil, profesyonelce kurgulanmış bir hayatta kalma stratejisiydi. Din değiştirerek yerel halk arasında karışmış, böylece batılı istihbarat servislerinin ve Nazi avcılarının dikkatinden kaçmayı başarmıştı. Onu arayanlar Güney Amerika'nın ormanlarına bakarken Haim, Kahire'nin o tozlu sokaklarında bir pansiyon odasında yıllarını geçiriyordu. Ancak geçmiş peşini bırakmıyordu. Ailesiyle gizli mektuplar aracılığıyla haberleşmeye devam ediyor. Çocuklarından gelen paralarla hayatını idame ettiriyordu. Mektuplarında hiçbir zaman pişmanlık belirtisi göstermedi. O ideolojisine ve soğukkanlılığına son ana kadar sadık kaldı. Onlarca yıl süren bu saklambaç oyunu 1992 yılının Kahire'sinde o mütevazı odada son buldu. Haim bağırsak kanserinden öldüğünde kimse onun tarihin en çok aranan canilerinden biri olduğunu bilmiyordu. Sırrı yıllar sonra bir çanta dolusu eski evrakın ortaya çıkmasıyla aydınlanacaktı. Albert Haim 1992'de Kahire'de sessizce öldü. Onlarca yıl süren insan avı bir mahkeme salonunda değil, kimsesiz bir mezarlıkta son buldu. Mauthausen kurbanları için adalet hiçbir zaman tam tecelli etmedi. O bir doktor olarak değil, insanlık onurunu parçalayan bir cani olarak tarihe geçti. Haim bedenen kaçmış olabilir ama karanlık sayfalardaki mahkumiyeti sonsuza kadar sürecek. Eğer bu video sizin için düşündürücü olduysa beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bu tarz araştırmaları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ben Erman Erkan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.